Hello, ani beautiful YouTube family rok, jotono lamsogo tinini ani kwtal YouTube video o. Hwnkhe norokno ang thanai video o sajak je ang jora mankha hwnkhe chini Bisramganj train station ni view no kaham khe phunuknai hinwi. Tini hwnkhe kubui kubui no sokphaikha. Tei waisa chini Bisramganj train station o beraina hinwi phaimani ang bo. Kisa weather bo aswk khe naithogwi tongo naidi. Rainbow, twini chokleng mar khe naithotok wngwi tongkha, hwnkhe omono to ani video o ang obviously capture khainai no khainai. Hwnkhe sal bo kisa kisa pai tongo, watwi bo misi misi phai tongo, video o khe sijakya. Ekdom naithok wngwi tongkha tinini weather hai se. Ang somni no train station o beraina phaikha hwnkhe no watwi mang phaio, tamo jani wngkha kwpal kaham da hinsinai hamya da hinsinai saimaliya ang. Watwi phaisokha. Watwi phai tongkha tei twini chokleng tachingmo nukjakmani kwmai thangma hai wng tongkha, iko kwmaiya kho. Tei odek tongkho satung bai ako bai ba tabuk khe kotor khe se nukjak tongkha bwla na. Yang ni sijak liya, yang ni khe sijak tongkho. Watwi manjakma tong sinai ta. Kon jaga phano thana kwrwi, o nok chikon sa achuk tongmani oro se watwi phaikha hwnkhe ba. Ani kwpal kwchak, kwpal gwnang bo hwnkhe omo haino mwchango watwi rok phaijak khe. Mar wng swkang le. Mwkhang bahai khe somkha naidi peret khaimani. Lachimani ang ba. Tamo wngkha watwi. Nokha kosom wngjak pura. Tak Sabroom ni train phainai. Tamo se tabuk rogo watwi ma phai tongkha na, sal se thangkha. Satung bo chrang chrang tongo, watwi bo phaio, tamo se uansuk sinai mano. Sal bo thangwi tongkha, nogo bo thangna nangnai, hinkhe boyfriend bai berai maya, hinkhe tamo wngkha ba, boyfriend kwrwi hinkhe tamo wngkha ba, o duniya choliya da wngnai, aboni bagwi dol tong bwle, dol to tong bwle, dol rok bai berai man bwle, aswk uanana nangya bwle, boyfriend kwrwi hinwi, jephuru kaijaknai aphuru kaijakgano, aboni bagwi aswk boyfriend kwrwi hinwi thiti thiti wngwi tongnani kunu dorkar kwrwi. Good morning guys, jotono no hinkhe tabuk se bachao ang khe pura mwktwrwi. Miya bo mwktwrwi phaimani mar khe datin thuka, tini phungo kisa late khe bachakha nogo phaimani ba. Nogo tongkha khe nijini icha khe bachaui mano. Hinkhe ani mwkhang to tinta part wngjak, oro kaisa cap thupmani, oro kaisa kosom, yang khe kisa kuphur lele, yang oro haino hai kosom wngphijak, tinta part wngjak ani mwkhang. Omono dong phijanani tini kainani. Da ko. Miski rok khwrangjak nani. Aswk bwsa te. Sadi, omono kaham. Sosa, oh my, oh. Omono dong phijanani, agi ta cute, pura cute nangjakma mar wngkha. Hinkhe tabuk kisa nongno cute wngsukha sosa, hinkhe tabuk kisa ani nokni mwkhitwng nongno phunukrana phungai siri siri. Omo hinkhe to chini khaklu barwi tongkha. Choitro masni a khaklu wngkha hinkhe twsra baikha do. Omo hinkhe tamo season ni wngkha ang bo bujiwi maliya. Hinkhe omo tamo season ni wngsinai amo tabuk? Omo tabuk tamo wngsinai? Bhadra mas. O, Bhadra masni pho. Iko omo hinkhe khaklu bwsa te khe thai tongkha. Yang teibo kora kwbangma. Iko. Bubar. Bubar bai bubar phano. Bubar le thaskano barkha hai se ma. Swkango kormo abo toteba kotor jat tongo tola o. Tangwi rwkha hwnkhe kaphijak hwnkhe khe. Bo buphang kaham bo phai chikon khora tongo thai chikon sa o kormo aswk. View naithokmani, my God. Amo thaimani yong se warwi tongkha, tamo swk bai yong bangkha. Omo hwnkhe to chini temporary nok anti, hwnkhe apatoto mobile ma choli tongo, nok rok tangmaya kho aboni bagwi hwnkhe chini khaklu bwthai o nok anti sakani tino se buphang yang phaijak do surwi, amswi khwna khe oro kora rwi tongkha, kaham wngwi tongkha, yang teibo saka o bwthai tongo sijak yang tongkha ta. Ayang bo kora rok tongo hwnkhe. Abo thangte thangte phunukna. Iko, oro se thai tongkha. Saka o ta, tin saka o. Ang teibo kora tongo, kwbangma nukjakya aswk kaham khe. View aswk khe naithogwi tongkha naigiri, nokha naithokmani. Sosa, sosa thainwi chikon tiya. Naigiri. Buphang khe cheng cheng si do omo. Buphang khe thwina se nai tongkha, absa bwthai se, bwthai khe korajak tei. Ba. Oro tabuk phano se thai tongkho. Oro bo thaisa. Okay, tabuk gana ama explore khainai chini mikidung bari. Omo musuk tamo kol gana o khai rikha sa ama. Wow. Sosa kotorma thaijak. Thaikhe ta kora ri tongo mo. Te thaini ta. Bini kaji hwnba hwnba hai da. Omo phungai siri siri mo hai khe bubar bai bubar. Mwkhitwng bubar phwnang khe bwthai thaibo hwnwi agi chwraini simi nukmani tak phano ana ma khe. Yong rok bo ma bwtharo. Yong bwsa bwsa modo nung hwnkhe bwthai wngya. Mwchang Mahadev bar khe haino khai khe ma khe. Kotor khe khai khe ma khai. Bo Mahadev kaham khe khai jaga di. Naithok kha mo, sosa thasung kha. Jat bo kaham hai lamo. Thugo. Omo khe buphang kwtal se wngkha na ma? Abo bai mo jingja se kai. Omo khe tamo thaya kosa hwnkhe? Thaya kota, mo tok thaya tei gubor bari tong nai jago bini kota. Nayang nai di. Kheto mai kai bai jak kwkhwrang lala wngwi tongkha. Omo hwnkhe to chini naithok twi. Bo tabuk cherai achai twi achai twi. Tamsa. O, tamo khe kwchang kha sa ama bini mo. Bono motok jago. Tongori, tongori, biyang thangsa. Wa, thaske chate bo. Thaske chai tongkha bwla se. Tamo, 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 tamo. Tam tangjano saya se. Si siniliya na bwlasa ano. Ei, tam haingsa. Tam tangjano saliya nwng. Soitan khakha ta. Are. Soitan khakha bo. Omo bo tini puja rwna pho. Mwtai swkang rwnai pho, aboni pore se. Mwkhra khakjani kirio. Jinga raja iko. Jinga kara. Yang o kora kwbangma tongo. Yang rok saka o thaijak. Phantok barini to phungo no ama phantok rok khagwi talangkha ani bagwi ang talangnani. Nokha khe dil dil watwi phaitwi phaitwi hai se dasingo khe satung srang srang se tungwi tongmani ta. Taklai se yango mwkhitwng kaio hwnkhe onek mwkhitwng kom chini hasing bo onek kom kaijak khali hwnkhe se kwbang kai mansinai jaga bo kwtal hwnkhe ba. Toksa bwsa ani toksa bwsarok. O chakwmara thaisa aswk hamtaiya bwthai wngjak hinwi khakmani bisingo bahai wng tongkha siru kosok hai se wng tongkha. O da nini khama kaimani ama. Loti nongkhorkha bwlasa. Eko khamani loti nongkhorkha. Taklai se kaio hwnkha. Eko taklaini loti kwtal. Khama, khama. O loti kwbangma nongkhorjak bwlasa. Yang teibo jantra khe wngkha. Oh my God. O leheri buphang kotorma lengjak, thaya mo tangwi jani. Thaisa thainwi rok mang thaio. Tangwi thaya wngkha ang bo uanamani. Buphang le naithogo mo. Bwskango talangna mani pogwi thangkha ri supjak akhojak. Tini talang sinai mo. Ye omo wngkha hinkhe bachini aro o waisani simi supnani hinwi rwmani do. Supjakno ang tupaijakya ta, hinkhe jora manya hinkhe tini hinkhe tupaikha. Omo nahamani hinkhe Kailasahar-ni do. Omo wngkha hinkhe ayang chini dol Panisagar-o tongphuru borokni yaktwi kwchar rwmani ta, borok hinkhe ta ayang khe to khas Manipuri tongo hinkhe ba borokni yaktwi kwchar rwmani ekdom kaham cotton ekdom soft kap kanthoknaimo tabuk khe ang kaisa kaisa kannai gana do. Omo haino rough use khainani bagwi se twi rok tuku phuru kannani bagwi. Ye, yang tei kisa phul khe nugo, tasing jaga bachamani khe aswk kaham khe nukya. Naithokjak kha hinkhe, ekdom soft kanthokmani. Tei kaisa pink colour kanwi. Iko hamjak ang le ekdom soft soft kanthokmani. Ok, hinkhe video khaimang khaimang ani moi bo call khai rikha hinkhe ba kisa video disturb wng thangkha, kok kwrwi hai phano ang to video khlaina rwkha. Khe omo hinkhe duita rignai paimani ang belai no hamjakha. Khe omo amano rwi kwlangnai. Naigina ang talang khe bo talang kha, talang khe to talang ya, ani ro to rignai kwbangma aboni bagwi hamjakha ang mar kheno. Hinkhe mai bo khoikha, mai chanai tabuk, mai chawi yakui ready wngwi yakui thangnai haino hai ani sosur bari. Watwi phaisa wnai. Nokni nongkhorna swkang aswk khe watwi phaikha, aswk khe watwi phaikha. Sasri. Tabuk se thago. Hi ko kosom phas phai wnai watwi. Omo thabuchuk bosok Anjali nokni sokphaimani mwkhwtwng kwbangma naigari. Goyam, mo tamswk puitha, muya, mo tamsa Anjali usundui. Omo hwnkhe batima, mo ulo khuluk phunuknai. 150, phantok, mo joto nokni naigari mili mili kwchwng kwchwng pura bithi kwrwi ta hwno kaham kaham. Omo hwnkhe sikamuk. Mo tam sikamuk borok da, aboni ta. Yang teibo tongkho. Phantok, gangla, khakulu, chakumura, koiphol, milok bo, kolokma, lebu, mai mwkhwtwng bangmani mo pura bini nokni sokpai bai man naikhe di. Tabuk khe jingga mui songwi tongo, jingga mui borok berma bwtwi songwi tongo, thaske mo nokni tuphaimani se norom norom kha. Good morning everyone, tabuk khe ang phungni roti chai tongo, phung asiri siri yang khe dud bai. Omo tamo se chokko sina, dud bai chokko chanai, omo chabai kha hwnkhe ta. Hwnkhe tamni bagwi chai tongkha hwnkhe tini daily tabuk 15 August ni parade choliwi tongo, aboni bagwi phan khawi ma thango. Yakhe bahai khe parade khaina ba satung kwprama mwkhang to somsa soka. Tungphla soka, tungphla soka, nang yang phano tini lumui phano tong sitang nang sino. Ice cream tongo. Nini khe tamo? Pista. Peach. Oh, biya khai, biya khai. Omo ang waisa phano nangya kho tini ni nangnai, ekdom lengwi phano tong sitang. Pai nung biya nung nung. Sari kaham jotono, tabuk hwnkhe mui songnani bagwi mosola ready khaijak. Chicken tuphaijak, hwnkhe kisa pun bahan, yang mosola rok ready khaijak. Ma alada alada khe songnai haiphano ang sumani bagwi ek logi tonwi rwkha, yang karai tungwi tongo.